Köroğlu tiyatromuz geliyor. Buyursunlar, iyi seyirler. Bugün sizlere Anadolu'nun derin vadilerinde, dağların yankılandığı yerlerde doğmuş bir kahramanın öyküsünü anlatacağız. Adı, tarihin sayfalarına altın harflerle yazılmış, cesur ve adil bir savaşçı, Köroğlu. Babası Deli Dumrul, kendisi gibi cesur ve gözü pek bir savaşçıydı. Bir rivayete göre doğduğu gün dağların eteklerindeki köylüler Deli Dumrul'un öncülüğünde kutlamalar yapmıştı. Gençlik yıllarında Köroğlu dağları ve vadileri adeta avucunun içi gibi bilirdi. Doğanın diliyle konuşur, dağların rüzgarıyla dans ederdi. Ancak onun için sadece doğanın güzelliklerini keşfetmek yetmezdi. Adalet arayışında koştu. Zalimlerin karşısına dikildi ve tüm ömrünü bu uğurda feda etti. Ey dostlarım, ben Köroğlu, dağların oğlu, vadilerin sesi, adaletin kılıcıyım. Şu gözlerim dağları görmüş, rüzgarlı yüreğim dağlara çarpmıştır benim. Benim kılıcım zalimlere karşı dikilen adaletin sembolü haline geldi. Benim yüreğim halkımdan acıların yüreğin ta kendisidir. Yıllar önce o toprakların egemeni olan zalim bir bey, gücünü halkının sırtından çıkardığı vergilerle sağlamıştı. Halkını korkuyla sindiren, onları zulümle yöneten bu bey, her fırsatta halkını ezerek kendi çıkarlarını gözetirdi. Köylülerin alın teriyle kazandıkları malları vergi adı altında ellerinden alır, halkını açlığa mahkum ederdi. Adaletten uzak, zalimlikle dolu bir yönetim anlayışıyla halkını sömüren bu bey, yüzlerce masum insanın hayatını zindan etmişti. Demek seni bana gönderdiler. Bunu tahmin etmeliydim. Bak Köroğlu, ben haraç kesmem. Sadece vergi topluyorum. Bunda yanlış bir şey yok. Demek kendini devlet sanırsın ha? Biz Allah'tan başkasına boyun eğmeyiz. Devletimizden başkasına da vergi vermeyiz. Biz yıllardır bu topraklarda yaşıyoruz Zalim Efendi. Bu toprakların vergisini yüzyıllardır zaten karımızla veriyoruz. Senin gibi zalimlere de ne boyun eğerim ne de... Sen boyun kimsin ki bana karşı geleceksin? Ben bu toprakların efendisiyim. Efendi değilsen zalimsin. Halkımızın üzerine çöken kara belasın. Yetimin hakkını yedirtmem ne sana ne de başkasına. Köroğlu, çok yanlış sularda geziyorsun. Sen en iyisi dağlarına geri dön. Halkımızdan aldığın vergileri geri vereceksin. Güldürme beni Köroğlu. Demek sen laftan anlamazsın ha? Bak, sana bir daha söylüyorum. Sadece hak ettiğim vergileri alıyorum. Ben bu paraların karşılığında onlara hizmet veriyorum. Onları koruyorum. Zalim Efendi, halkımızı sefalete sürüyerek mi bunu yapıyorsun? Askerlerim, bu Köroğlu'nu buraya gönderen isyankar köylüleri toplayıp buraya getirin. Hiç kimse kıpırdamasın, yoksa alırım kellenizi. Halkımıza dokunan ellerinizi kırarım. Evet. Askerler, torbaya koyun paraları. Köroğlu tarih boyunca efsanevi bir kahraman olarak hatırlanacak. Cesareti, adalet sevdası ve sevgisiyle dolu yüreği Anadolu'nun dört bir yanında dillere destan olmuştu. Onun hayatı bir kahramanın nasıl doğduğunu, nasıl büyüdüğünü
ve nasıl efsaneleştiğini gösteren bir destandı. Ey dostlarım, bugün burada zaferin hikayesini anlatmak için toplandık. Yıllar önce zalimlerin gölgesi bu toprakları kaplamıştı. Adaletsizlik, zulüm ve korkuyla dolu bir dönemdi o. Ama biz cesur yüreklerin sesi, o zalimlerin korkulu rüyası olduk. Her zorlukla, her engelle karşılaştık. Ama inançla, azimle, birlikte, omuz omuza vererek savaştık. Adaletin bayrağını yükseklere taşıdık. Zalimlerin zulümlerine boyun eğmedik. Şimdi bu bayrağı siz devraldınız. Allah yar ve yardımcınız olsun.